buldun sen böyle? Bu bir bowling seti. Açalım. Köpek. Ho ho. Zürafa. Aa, bu bir tavşan. Bu bir kaplan. Bu bir ayıcık. Çok komik. Köpek, al bakalım. Burada bir top var. Top. Bu bir bowling oyunu. Bowling'de bunları böyle dizmek gerekir. Hop. Bunu da koyalım mı? Hop, koyduk. Şimdi bu topla onları devirmeye çalışacağız. Koy. Ups. Ups. Gel bakalım. Uzaktan yapacağız bunu. Ops. Ops. Bir, iki, üç. Ops. Düştü. Kaldıralım. Sen at bu sefer. Oy. Al bakalım. Topu al. Al topu. Oy. Sen bu kaplanı çok mu sevdin? Evet, kaplan. Burada zürafa da var. Bunların renklerini söyleyelim mi? Bak, turuncu bir zürafa. Kırmızı. Kırmızı köpek. Kırmızı. Kırmızı, evet. Ah, mavi. Mavi bir tavşan. Mavi. Mavi. Ah, sen kırmızı köpeği mi sevdin? Atıyorum. Hop. Düştü. Yürü bakalım. Yürü. Görüşürüz.